Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио дзыргӏвчва. Хӏара хӏычӏвгӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Ахщапа дангӏайра ахъвымбылква хӏвацвитӏ. Араса йахьызпӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йкъальам йгӏахъыцӏыз арадио бзагӏвра. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Щамгӏвын йан Щафата лаща Лиуан сасра дйызцалун. Ауаъа дцапхьадзагьи ауи йанщи йари йызлачважвушызгьи йамаркӏуашызгьи щардата йгӏаншун, Щамгӏвын дызкъвымцӏдзахуаз ажваква ракӏвын. Ауат йгӏарныцӏуа, ауат ралаща, рщаквгылща, ртурых агьиква уахъгьи тшынгьи дрылачважварныс дазгӏашыкъын. Йара Лиуангьи ауатква гьйцвымыгъмызтӏ, ауаса ауи рыцӏа дхъызхуаз адин уысква рылачважвара акӏвын. Абар ари азынгьи Лиуан йшацӏасыз апшта Щамгӏвын дгӏайпылын пхата йпны дйрайгватӏ. Лиуан йтгӏачва хвыцгьи дугьи асас йгӏайайгвыргъьатӏ, кьазула тшгӏайыквдыршатӏ. Ауатква йшрыралызмцара агвла лыгажв Асльамбакьгьи Щамгӏвын дшгӏайыз йагӏан ауи дибарныс дгӏайын сальам абархьтӏ ауат агӏвыджь. Асльамбакьгьи йгвапхун Лиуани Щамгӏвыни райчважвара джьащахъваква. Ауи йахӏбара йгӏайнатуаз айзин ахъара йыркӏыта ауат райчважвара гьапйымхьузтӏ. Дщаквкӏыта ауат йырхӏвуз ахъа уалагата цӏыхъвадза даздзыргӏвуан, ауаса ауат рчважвара йаналгарыз алыгажв айшыста ауат йырхӏваз йгвгӏанагра ацицӏун. Ари азынгьи ауи ацӏас питшарныс гьйгвыгъамызтӏ Асльамбакь. Ари хӏахщапа йыхьыз йазынархата ажваквакӏ схӏвуштӏ апхъапхъа, – йхӏван ачважвара ахъада джвыквицӏатӏ Лиуан. Хьыз пшдзапӏ, Щамгӏвын, Хвду азырбитӏ амсылманква. Израиль ргӏвы цӏабыргква дрыуан Щамгӏвын. Мухӏаммад пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, ауи йыхьыз йхӏадискӏ апны йхӏвитӏ. Щамгӏвын данбзазуз Гӏиса йпегӏамбаражва йхӏвахьан, ауаса Мухӏаммад йпегӏамбаражва гьйымхӏвасызтӏ. Щамгӏвын Гӏиса пайгъамбар йгӏайгыз аинджьыль щатата йымата ауагӏа аквгӏазшӏитуан Аллахӏ йызхъарцӏарныс. Ауаса ауи агӏан аидол гӏабидатчпагӏвчва щардагӏвын, ауат Щамгӏвын йтахъыз гьдымрычпузтӏ. Ауаса Щамгӏвын йшихъазызгьи абджьар йнапӏыцӏакӏта ауат дырпшӏагылан. Аллахӏ ауи дгӏвычӏвгӏвыс мчыта, гвымшвара йылата дгӏайшатӏ. Зны Щамгӏвын дызтабзазуз акъала ахъада йылшан ауи дгӏайкӏытӏ. Ауи йуагӏаква унашва рзичпатӏ йтыдзсарйа апахь Щамгӏвын дкӏнырхӏарныс. Щамгӏвын данкӏнырхӏушыз Аллахӏ дйыхӏвауа далагатӏ дшгӏайцхърагӏушыз. Ауаъа Аллахӏ ймальаикь Щамгӏвын дызлакӏнырхӏушыз аркъан гӏайыртӏлан ауи апсра дгӏашӏигатӏ. Щамгӏвын йылшатӏ акъала ахъади ауи йуагӏакви рквнага йанйырйарныс. Ауи акӏвпӏта Щамгӏвын ауи ахьыз уыхьӡзырцӏаз Хӏсагӏид айфанд йбзиру хъумраштылуата убзаза. Щта йгӏахӏва ужвы уара уажва рхъвыхраква анауырдзаз, йчӏвыйа уара шӏыцрата йгӏахъутӏырныс йуылшаз? Сара йгӏасгвынгӏвыз закӏыпӏ, – йхӏван ачважвара джвыквицӏатӏ ауаъа Щамгӏвынгьи. Абызшва ацӏулара уалалпхьадза ауи ацӏгӏва рахӏагьи йхъарахитӏ. Аллахӏ йакӏвмызтын абызшва ацӏулара йазынадзуш аджвыр агӏваъата йгьхъасцӏум сара. Ауи гӏасгвынгӏвытӏ сара бзита. Уадыргӏванагьи йсылшауа тшытквакӏ счпауа адуней сыквпӏ сара, йсзахъвтахъвыцӏуаз уысквакӏ схатӏ. Ари ауыс ахъан гӏаджвыквсцӏуз абаза бызшва йадынхалуаз апхьахьаква срабадыртӏ. Ауат йрыуата анцӏралагьи сгвы йгӏатахаз йрыуапӏ Кълыч Рауфи Тобыль Нурийи. Кълыч Рауф санйабадыруаз ари апш хабар джьащахъвакӏ гӏасайхӏвтӏ. Агрузин бызшвадырыгӏвра Гава зны араса йгӏасайхӏвтӏ: Швара, абазаква, уасагьи швымхчахуа, рахвгьи швмырхӏахуа, адгьылгьи швымцвагъвахуа, зымгӏвагьи абаза бызшва швадынхалыргьи, дасузлакӏгьи йхуш йауаштӏ. Абар ауи аъара йщардапӏ швыбызшва рхъвыхра йапщылу ауысква. Къылыч Рауф йхабар йгӏасгвыннаргӏвытӏ абаза бызшва рхъвыхра апны хӏыздынхалрата хъата йаъу шщардаркӏву. Азгӏашыкъра ду сылата йджвыквсцӏатӏ сара абаза бызшва рхъвыхра. Зымгӏва рапхъата сгвы йтаскӏытӏ абаза бызшва апны йаъу ажваква зымгӏва швабгъьы йансцӏарныс, ауат ажваква магӏныта йгӏарныцӏуа, йшщаквгылыз, ргӏаншаща агьиква гӏасыртамамырныс. Ауи ахъазла картотека счпатӏ. Ауи акартотека мачӏ-мачӏымцара йалахӏауа йалагатӏ, ауаса абаза ажвата швъабгъьы йансцӏуз рпхьадзара йалахӏазтӏхӏва дара цӏыхъва гьрымамызтӏ. Уажва хъвымраштылын хӏахщапа, – йхӏван ачважвара дгӏалалтӏ ауаъа Лиуан. Абаза бызшва хӏара абазаква йгӏахӏызтыз Аллахӏ йакӏвпӏ. Ауи йакӏвпӏ йыздыруа ауи абызшва ахъа ъану, ауи аквта ъану, ауи ацӏыхъва ъану. Ауи йгӏалцӏла чӏыда хъвыла тшуымрагӏапсан, уымч зквымхъуш ауысква уымхан. Араъа Аллахӏ йуыс ауатыкв йангӏаталзара пегӏамбаркӏ йхабар айшыста саквчважварныс стахъыпӏ щамгӏвын. Ауи ззысхӏвауа Аллахӏ йпегӏамбарква йнаибква йрыуаз Идрис пегӏамбар йакӏвпӏ. Ауи йыхьыз Ханухпӏ. Ауи Адам йпа Шит дитынхан. Ханух гӏвра щарда дъарыпхьаз йгӏалцӏла Идрис хӏва йыхьырцӏатӏ. Аллахӏ ауи пегӏамбар ажва дазибжьатӏ, уасаражвра йылайцӏатӏ, паштыхӏыгӏва йиттӏ. Ауи акӏвпӏ ауи хбзиракӏ злу хӏва йызйыпхьауа. Адам йымщтахь ауагӏаква адин ацкьара йакъвыцӏуа йъалагаз йгӏалцӏла Аллахӏ ауи йара йпегӏамбарта дгӏалихтӏ. Идрис йуагӏа аквгӏазшӏитуан Аллахӏ йызхъарцӏарныс, ауаса ауи йгьйылымшатӏ йуагӏа аид ал-гӏабидат чпара йакъвидарныс. Ауыс ауаса йанал ауи Бабил, Вавилон дтыцӏын Мысыр дцахтӏ. Ауи йыцын йхӏвуз йазхъазцӏаз йуагӏахъалагӏвчваквакӏгьи. Идрис пегӏамбар дапхьахьан. Хӏисапгьи астрономиягьи йдыруан ауи бзита. Агӏвычӏвгӏвысква йрыуата йапхъадзахауата къальамла агӏвра джвыквызцӏазгьи, йапхъадзахауата гвырла йдзахуа йалагазгьи ауи йакӏвпӏ. Бызшва 72 йдыруан Идрис пегӏамбар, бызшва 72-ла дчважвун ауи. Закӏы гьазхӏвам ауи абаза бызшвалагьи дчважварныс. Йапшым ауагӏахъаква аквгӏазшӏитуан ауи рыбызшва цриквала Аллахӏ йшйызхъарцӏауа рхӏварныс, абаза бызшвагьи йдыруазарын ауи, йатасхӏвахитӏ, Аллахӏ йдырпӏта. Къалашвкӏ дгьыруыхватӏ Идрис пегӏамбар. Аллахӏ ауи гӏальаматраква йзычпауа дичпатӏ. Ажва хӏатырла ауи йдыруан ацӏлаква бгъьыта йыршӏу зъара йнадзауа. Ауи йгӏашӏипхьадзун йара йымщтахь адуней йгӏаквылуашыз апегӏамбарква рыхьызква. Ныхӏв йдунейпшымта шыншушыз йхӏватӏ ауи. Акитабква йшырнула, ауи дшбзаз ажвгӏванд дхъаргылтӏ. Акъвыръан апны ауи йыхъазла араса йаныпӏ: Агӏвыра апны угвы дгӏатаршвах Идрис, тамамта дыгӏвцӏабыргын йгьи дпегӏамбарын ауи. Хӏара ауи йхӏаракӏу ашӏыпӏа дхъагӏгылтӏ. Мухӏаммад пегӏамбар гӏарщ данхъаргыл Идрис дйынйатӏ. Ахабарква йшгӏархӏвауала, апхъанчӏви философква, адырранкъвгагӏвчва йгьи апхьахьаква рдырраква Идрис йгӏвыраква йгӏарнырхтӏ. Ауатква зымгӏва ззысхӏваз Аллахӏгьи бзи йбитӏ агӏвычӏвгӏвыс йыбызшва цри гӏайхчарныс, ауи дйырбайарныс ацӏыхъва дантагылу. Абар ауыгьи хӏхъхӏраштылра гьатахъым хӏара щамгӏвын. Щта, цӏабыргыпӏ ауи. Аллахӏгьи махъвщахъви, джьауап гӏайитхтӏ щамгӏвынгьи, уадыргӏвана йчважвара дтаджвыквицӏахтӏ. Мачӏкӏ згвы цхӏауа абазаква, хӏнапӏква акврышвта хӏчӏвара гьатахъым. Абаза бызшва хӏырхъвыхра атахъыпӏ, ауи хӏадынхалырныс хӏборчпӏ. Абаза бызшвала ансимшгьи хӏчважвара атахъыпӏ. Абаза бызшвала ансимшгьи хӏхъвыцра атахъыпӏ. Ауи агӏан акӏвпӏ хӏара магӏныкӏ зму закӏы хӏаназынадзуш. Сара йазхъасцӏитӏ ауи агӏан хӏара Аллахӏгьи дшгӏахӏцхърагӏуш. Аубыхквагьи йгӏариттӏ щта Аллахӏ рыбызшва, ауи йазынархата убых шӏалахӏваракӏ йгӏащаквхатӏ-щт, смагӏщауата йатасхӏвахпӏ ауи абаза бызшвала. Амара гӏацыртала къралькӏ аъан, ауи акъраль апны хъацӏа мчыкӏ дтан, дырра ду йыман ауи ахъацӏа, йаргьи дара дгӏвычӏвгӏвыс бзийын. Ауи йпны гӏвыра щарда дрыпхьата, агӏвырачӏвы бзидздзата йдыруата заджв даъан. Ауи апашта ахъацӏа мчхъа ауи апхьахьа дгӏазшӏитын араса йайхӏвтӏ: Уара гӏвыра щарда урыпхьатӏ, ужвыгьи ушӏаркӏвапӏ, ахча сара йуыстуаштӏ, адуней къральта йаъу зымгӏва угӏархъыкӏвша, ауат йыртабзазауа ауагӏаква рыбызшваква уырдыр, хвысквша ауат акъральква уртабзазата ууыс ануырхъйара хӏпны угӏайх, уангӏайхра йуырдырыз абызшваква йырмагӏну гӏасахӏвх. Апхьахьа тшадигалын мгӏва дыквылтӏ, къраль щарда мидатӏ, хвысквша нахъыцӏтӏ, дгӏахъынхӏвыхтӏ, пшдзатагьи дгӏвычата, артмакъкӏгьи йыжвгӏва йыквта, апаштыхӏ йпны дцан, квырмыш йзичпауа йайхӏвтӏ: Бызшвата йаъу зымгӏва сдзырдыртӏ, йгӏашӏыпхьадза йуырдырыз абызшваква, йхӏватӏ апаштыхӏгьи. Апхьахьа агӏарып, атрыкв, армель, аурым, анахьанат абызшваква ййырдырыз рыхьызква гӏайхӏватӏ. Йбзипӏ дара, ауаса ауи уыжвгӏва йыкву артмакъ йамагӏныйа, дазцӏгӏатӏ апаштыхӏ. Сара абызшваква йсдзырдырыз зымгӏва ашӏыспхьадза дсхӏварыквын сгӏващитӏ, датшагьи бызшвакӏ гӏанхатӏ, йхӏватӏ апхьахьа. Апхьахьа йыжвгӏва йыквыз артмакъ хӏакъварасала йырцәын, ауи артмакъ йыжвгӏва йгӏаквихын йгӏахъитӏытӏ. Апхьахьа ахӏакъвараква агъьгъьахӏва йгӏакӏайпсатӏ. Ари йамагӏныйа, йхӏван апаштыхӏ дазцӏгӏатӏ. Ауи убых бызшва акӏвпӏ, йхӏватӏ апхьахьагьи. Аубыхква йгьырзымхчатӏ Аллахӏ йгӏаритыз рыбызшва гӏальамат. Хвы гьазырымбахтӏ ауи, йырхъдрашлхтӏ, дара йырчӏвым абызшваквала йчважвауа йалагатӏ. Бызшва гӏальаматын ауи, бызшва джьащахъван, апхьахьаква ашвъабгъьы йанырцӏумца ауи аграмматика, ажвар, аубыхква ршӏалахӏвараквагьи ртурыхгьи йрыуата йрызгӏащаквыжьуаз гӏащаквырыжьтӏ, йрызгӏащаквымыжьызгьи агӏамта апшаква гӏахъынхӏвых амамкӏва йагатӏ. Ауаса йазнымйында абаза бызшва. Аубых бызшва йапшта бызшва гӏальаматпӏ, бызшва джьащахъвапӏ абаза бызшвагьи, агъьгъьахӏва йалалхӏвачвитӏ ауыгьи. Ауаса бзи-бзиуа ззыргӏврыквын абаза бызшва датшагьи бызджьащахъва щарда шгӏалггӏауа улымхӏа йгӏанакӏитӏ. Йузыгӏитӏ ауи уаназзыргӏвра ажва ахъазла агвгвахӏва атшанхӏвыча шымгӏвайсуа, ауат рщамзаква йрыцӏамдзра ахъазла ауагӏаква ауат хвырчвхӏва йырпырцӏта хъатакӏла йшгылуа. Акӏвкӏвахӏва йгӏацкъьауа ащхъа дзы щта, ауи абжьылагьи йызчважвитӏ абаза бызшва, акӏыжкӏыж абжьы йанашӏырпшу гӏаншитӏ ауи, уыса азуыгӏвырныс йутахъхитӏ. Уыса рзугӏвырныс утахъхитӏ, Къвбина адзыгӏв атшшахӏва йшгӏайуа, ашшахӏва апша гвымапсыхӏва йшбжьысуа, ахьхьахӏва адзынла абыгъьгӏважьква ацӏлаква йшгӏаркӏапӏлахуа, архъа йгӏаквыргахыз агвадз хьызарагь аппахӏва амашв йшгӏаквырпсауа, йгвжважвауа агӏвычӏвгӏвыс ажвжвахӏва дшцауа, алыгажв уасаражв ащщахӏва дшбзазауа, хӏкъраль агъачва ахъвкъвахӏва йшрейхсуа, мачӏымхума датшагьи быжь зигӏвата, быжь пшдзата йгӏахъггӏауа абаза бызшва ауат уанрыздзыргӏвра. Йатасхӏвахитӏ ужвыгьи зны, Аллахӏ абазаква абаза бызшва ангӏахӏиццара, ауи хвдудздза ъазыгӏбауа, зджьарагьи йбжьы хӏамрыдзуа йынкъвыгӏгара атахъыпӏ. Ужвы скартотека ауыс сазыгӏахъынхӏвхпӏ. Леуан, упны сасра сгӏайра апхъала ауи акартотека садзхъачӏван бзи-бзи сапшыхуа саталагахтӏ. Гвастӏ абаза ажвакви ауат злу ажванахъакви зынсцӏаз ашвъабгъьы пщырцачкӏвынква шсабакӏыз. Ауат ажваква ансцӏуз йсгвынскӏылызшвагьи саъан, ауаса ауат ужвы шӏыц-шӏыц санырпшыхуаз йсхъаштылхызгьи ймачӏымкӏва йгӏарлашватӏ. Араъа ажва йсхъаштылхызгьи йгӏанасыркӏуа ауат ажваква магӏныта йгӏарныцӏуа акӏвпӏ. Ауат ажваква ансцӏуз зынла магӏныта йгӏарныцӏуагьи ансцӏун сара, цӏабыргыпӏ, змагӏны сзыщаквмыргылыз ажваква гьгӏаншатӏ, ауат рмагӏнква уадыргӏвана йщаквсыргылхпӏ хӏва сгвы йтаскӏын хъатакӏла йщтӏасцӏатӏ. Ауаса уадыргӏвана йсхъаштылхын хъатакӏла йшщтӏаз йгӏащтӏахатӏ, даргьи сабакӏыхтӏ. Ауаса йзалыз агӏамта ъасзынамхъаз акӏвапӏ. Щамгӏвын, сара йуасхӏвпӏ ауаса йызцаз, йбжьы гӏайыргатӏ Льуан. Зны уари сари хӏанайчважвуз ауабых ажважвква гӏашӏупхьадзатӏ. Ауат йрыуата сара закӏы бзита йсгвынскӏылтӏ. Хъацӏакӏ уыста йаъу зымгӏва гьизыхум, тшыкӏ хӏврата йаъу зымгӏва гьазахӏвуам. Ауыс уыздгылыз ауи аъара йдупӏта уара уымч гьаквхъум. Ауаса йанаъазара ауи ауыс йауата уымч зквхъуш хъвыкӏ уадынхал, ауи агӏан рыцӏа щарда уылшуштӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, абар ауи йгӏасаухӏвыз тамампӏ, абар ауи йсыласкӏра атахъу бжьагажвата йспхьадзитӏ сара, – йхӏватӏ Щамгӏвын йлакта лашарахауа. Ауаса ауи гӏасгвынгӏвищтара гӏамта бзидздзацӏхьатӏ. Уара убзирала адин текстква ранцӏара, ауат рырхъвыхра бзи йызбатӏ. Уара угвы ауцӏзапӏ, йцӏыхъвахауата йгӏацӏщтыз сгӏвыракӏ апны ауат атекстква йазалху галарта шдсыркӏыз, ауат атекстква йгӏарылсхуа адин терминква сырхъвыхуа сшалагаз. Ауат ажваква гвып-гвып йансцӏумца, алфавит ащтацаща йаквсыргӏапсуамца архъвыхра нхараква рзызгӏвитӏ, ауат агвыпква цба йнадзахьатӏ, ауат йапшым азкӏкӏраква йрылата йгӏацӏщтырныс сзахъвтахъвыцтӏ. Абар ауи сгӏатгараква йрыуата йспхьадзитӏ сара. Джьащахъва щарда сырнйитӏ ари ауыс апны сара. Йгӏахӏахвуа ажва ахъазла тапанта диалект, ауи абаза литература бызшва йащатапӏ. Ауи адиалект йалу ажва щарда анахьанат апсуа-абаза диалектква йгьрылам. Йгӏахӏахвпӏ ажва ахъазла тапанта ажва машв. Ащхъарауа диалект апны машв гӏаныцӏуата йгӏадрысабапитӏ ажва нышвта. Апсуа бызшва апны йрымапӏ дара ражва алахӏварта, агвхъауаква йгӏадрысабапитӏ ажва хӏам. Зыхьыз бергьльу абызшвадырыгӏв Абаев Василий Иван-йпа йшипхьадзауала, абар ауи атапанта ажва машв асатин бызшвагьи йалалтӏ. Ауи ашвапха йгӏаунахӏвитӏ атапантаква зныкӏ ахъазла йшуагӏамчхъаз, рыбызшвагьи мчхъата тшауацӏнахуаз. Ауи акӏвпӏта, абаза бызшва рыцӏа цӏолата йурхъвыхпхьадза, ауи йапшу ашвапхаква рахӏагьи щардата йуызгӏауитӏ. Ауаъа апещ йыгӏвначӏвата йайчважвуз Лиуангьи Щамгӏвынгьи Асльамбакьгьи гвартатӏ амш шацакӏуаз, ауи мачӏ-мачӏымцара йшхъващхуз. Пшакӏ тшгӏащтӏнахтӏ, ахӏаракӏыла апстхӏваква лагӏваластӏ, ажвгӏванд аддахӏва йгӏаддытӏ, йымкъвахуата аквашуа гӏаджвыквылтӏ. Швдзыргӏвыстӏ, – йхӏватӏ Щамгӏвын, – абаза бызшва уаздзыргӏврыквын йугӏарныс уылшитӏ ажвгӏванд аддахӏва йшгӏаддуа, абар ауи аъара йбайапӏ абаза бызшва. Ауаъа алыгажв Асльамбакь дшвырхъыччан дщаквкӏдза йхӏватӏ: Абар ужвы сара багъьата йхъасцӏатӏ абазаква хӏажва ахъа йалу ари шцӏабыргу. Ахщапа дангӏайра ахъвымбылква хӏвачвитӏ. Щарда йнамихуата аквашуа шӏасхтӏ, апхын пша щалас апстхӏваква хънацахтӏ, амара лашарадза адгьыл йгӏаквпхахтӏ. Асльамбакьгьи Лиуангьи Щамгӏвынгьи атдзы йгӏаджвылцӏын апшцӏа йпшцӏагылата йызквбзазауа адуней лашара ргвква андырцәгӏун. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма кӏвзыршауа йкъальам йгӏахъыцӏыз арадио гӏахӏвахра «Ахщапа дангӏайра ахъвымбылква хӏвачвитӏ» ащатала йадагӏгалыз арадио анатра. Йзачӏвыта гьухъайа уара, адуней, дуней? Йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуызсыму сбзибара гьазхъума, сатей, гьазхъума, сатей? Ей, йгьсызгӏауам уара узсырпшра, уара узсырпшра. гьазхъума, Сатей, гьазхъума, Сатей? Ей, гьсызгӏауам уара уыжвсырпшра, уара уыжвсырпшра. Псабара суратква йхӏва псагӏв сауытӏ, псауытӏ. Заман ащтацара уащтызхуа уара. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уа. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уа. Йанкъвакъвитӏ аджвгӏв гвартӏвалквын ахъшвара пшдзата. Агвацта йапымшвтуа тшыгӏвра атыгӏвитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Йзачӏвыта гьухъгӏайа уара, адуней, дуней? Йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуасхӏвитӏ стахъыра, йлашару сдуней, йлашару сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвгӏара, сыквтӏакӏвын чвгӏара. Са йуасхӏвитӏ стахъыра, йлашару сдуней, йлашару сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвгӏара, сыквтӏакӏвын чвгӏара. Хӏара хӏытшгӏва радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.